Қойсын. Қойсын. Мен анау жерден бұрылам. Сол ұңғырсын. Бірақ әлі бар. Тоқташ, сенен бір өтініш болып тұр. Айта бер. Тек ренжі көрмеш. Айта берсеш. Маған қарсыға бір 100 теңге бере тұршы. 100 теңге? 100 ақ теңге ол. 100 теңге. Мен 100 теңге алам. О, рахмет. Қалайсың? Қойлайсың, Нұржан? Қалайсың? Жағдайларың қалай? Маман қалай? Оқу қалай? Жақсы, жақсы. Мен саған 100 теңге қарызым, не? Үй жарайдан 100 ақ теңге қой. Сен бүйтші. Маған тағы 100 теңге бері тұрш. Ертен қайтарам. 200 теңге қайтарам. 100 теңге. Мә. Ой, рахмет. Қалайсың, Нұржан? Қалайсың? Құртқаң әдем екен? Қалай, бұрынғы ғой. Нұржан, мен саны 200 теңге қарызым, не? Иә. Тағы бір 300 теңге бере тұр. Ақшам дүйе таса кеттім. 500 теңге қайтарам. Бере тұршы. Ой, жарайды. Нұржан, тоқташ! Қалайсың? Жақсы. Нұржан, мезан, 500 теңге қарызбын, не? 500 теңге қарызбын, не? Жоқ, жоқ, жоқ! Сонымен, үй тапсырмасын қайсымыз айтамыз? Кім айтады кәне? Аман жол, Әбішева, Ақымбай, Күркебаева. Қолдарымыз түсіреміз. Бұлардан басқалары кәне? Кім бар кәне? Кемел, сен айтасың ба? Үнжірған күс кетті ғой сен, Кемел? Осы анау, сериал бар еді ғана, қарабыласа сериалдан. Оқтанды, тот. Мектептің тәртібі бойынша, қолымызды көтеріп, кішкене кезекті күтіп айтуға болады ғой, ә? Болды, сабаққа көшек.
Кәне, үй тапсырмасына көрсекші. Осы кімге ұқсайды е? Кемел қай сериалы еді, құдай ау? Қай сериалы? Кәне, айсын. Ой, аға, ана, күйеу баладағы Деде Патель ешкімнен ұтылмаған картадан сет карттан ұтылып, ұялға беді ғой. Ол емес, ол емес. Анау, Алиядағы Зейін Абдулла бар емес пе? Әкесінің алдында момын бала болып қалады ғой. Жоқ, ол емес. Келіндегі Жагдиш сияқты ма, анан дейдің алдында сүмірейіп тұрады ғой. Жоқ, ол емес. Тот. Сабаққа көшеміз. Сонымен, кім айтады екен? Кімге ұқсайды? Дос деген дүниеде ең жақын адамын түсінген болғанша жүз досым болсын дейді. Досыммен бір нанды бөлісу керек. Қиыншылықты да, жақсылықты да бірге өткізу керек. Тоқташы, сонда ақша болса, ақшаны да бірге бөлеміз ба? Не, ақшам бар ма? Әкел ақшанды, бөлуді үйретейін. Ақша деген не ол? Одан да маңызды адалдық, адамгершілік деген қасиеттер бар емес пе? Ақша деген не ол? Не ол ақша деген? Дұрыс, дұрыс. Мың теңге, е? Мың теңге? Үрі екен. Иә, үрі екен. Бірақ бөлуге болмайды. Е, онда ағалаймыз үшін. Е, отыр. Ағалаған нес? Тарайды. Бұл ақшаны қойшы, бұл дүниеде одан да маңыздырақ нәрсе бар емес пе? Адалдық, достық, адалдық, достық.